Muhehliwa a xanisa mufi kambe mufi a nga lavi ku n'wi khomisa hi ku i n'wana wa yena. E re makaditse kudu ka setlhogo se a se šomišitšeng ka go ba tšea a ba kgebetla ka disaga le mefaka le dilepe a tšea ditho tša bona a di lokela ka gare a pakete gore le gone jwale re sa ipotšiša dipotšišo tše dintšhi gore na ngwano o ba a fotše eng e mo fileng sebete sa gore a kgebetle mmane a rena ka mokgomo kaka. Re le badudi ba ga Mashashane wa tseba re swabile nko go feta molomo gore tabe di agetšeng ka molla motseng ola e tloga e re košitše botlhoko kudu ebile le gane jalo re sa tšhogile tiragalo e re tshwere gampe kudu le go robala ga re robale ande mošimanyane o ke go goleng ga gage o ba se so re maketse fela ge go bitswa community gore e tlang le boneng ntho ngwane wa e dirileng. Vatshami va le ka Mashashane na vona va chavisiwa hi mhaka leyi. Mfundhisi wa le Gqeberha